Camille? Perdican? Comme te voilà grande, Camille, et belle comme le jour, te voilà métamorphosée en femme. Je suis donc un homme, moi. Il me semble que c'est hier que je t'ai vue pas plus haute que celle-là. Excusez-moi, Perdican, je dois y aller. Retrouvons-nous demain à la même heure devant la fontaine de la place Masséna. J'aurais voulu vous embrasser. Seulement vous semblez reculer quand je vous tends la main. Ainsi l'amour peut voler un baiser, mais non pas l'amitié. L'amitié ni l'amour ne doivent recevoir ce qu'ils ne peuvent rendre. Au revoir, Perdican. Père, vous ne devinerez jamais qui j'ai rencontré sur la promenade tout à l'heure. Qui donc? Camille, cette fille dont j'étais amoureux il y a 10 ans. Tiens donc, qu'est-ce qu'elle a bien pu faire pendant 10 ans? Elle était partie avec sa mère à Pau. À Pau? Oui, je n'en sais pas plus. Elle a été très froide. Je dois la revoir demain, place Masséna. Voilà un commencement de mauvais augure. Cela fait longtemps que vous êtes rentré sur Nice? Cela va faire une semaine. Et donc, qu'avez-vous fait tout ce temps dans le sud-ouest? J'ai revu toute ma famille, j'ai retrouvé les montagnes de mon enfance, j'ai eu mon bac. Tu sais, il y a 12 ans, c'était pour le travail de mon père que nous avions déménagé à Nice. Le divorce de mes parents m'a fait rentrer à Pau avec ma mère. Mon père me payait ma scolarité dans un établissement privé. Et après tout ce temps, vous êtes revenu me retrouver? Non, je suis venue pour mes études. Je viens de terminer une licence à la fac de Pau. Je voulais changer un peu et faire mon master à Nice. Maintenant, tu vis avec ton père? Pas encore. Il est parti en voyage pour son travail. On garde son appartement avec ma mère. Tu sais, je suis très content de te revoir. Moi aussi, Perdican. Que fais-tu? Tant pis pour moi si je vous déplais. Pas plus qu'un autre. Il n'y a rien là dont votre orgueil puisse souffrir. L'orgueil n'est pas mon fait. Je n'en estime ni les joies ni les peines. Il y a de la franchise dans ta démarche. Viens là et soyons bons amis. Je n'aime pas les attouchements. Donne-moi ta main, Camille, je t'en prie. Que crains-tu de moi? Tu ne veux pas qu'on soit ensemble? Eh bien, ne soyons pas ensemble. Est-ce une raison pour nous haïr? Ne sommes-nous pas les frères et la sœur? Pourquoi nous mettre ensemble? Voilà ta main et voilà la mienne. Et vous ferez unis ainsi jusqu'au dernier soupir. Crois-tu qu'il nous faille un prêtre? Nous n'avons besoin que d'un Dieu. Je suis bien aise que mon refus vous soit indifférent. Il ne m'est point indifférent, Camille. Ton amour me donnait la vie, mais ton amitié m'en consolera. Laisse-moi espérer que notre vie passée n'est pas morte à jamais dans ton cœur. Je peux encore partir, rentrer à Pau. Je n'ai pas envie d'entretenir ton amour. Pourquoi? C'est mon secret. Très bien, Camille. Puisque c'est comme ça, je m'en vais. Attends, voyons-nous demain. À demain, Camille. Tout va bien, Camille? Oui, très bien. Tu as l'air pensive. Ce n'est rien, je suis fatiguée, voilà tout. J'espère pour toi que tu n'es pas tombée amoureuse. Non, ne t'inquiète pas pour ça. Tout va très bien. Ne fais pas de bêtises, mon enfant. Tu pourrais le regretter. Il y a 10 ans, on venait souvent regarder la mer. Tu te souviens, Camille? Oui, tu regardais la mer. Moi, j'essayais de voir au loin mes montagnes natales. J'ai toujours vécu avec cette vision.
Ce mur de montagne imposant et régulier. Viens avec moi. Tu vois? Bonsoir Camille. Bonsoir mère. Je peux savoir ce que tu as fait aujourd'hui? Rien, je me suis promenée. Et demain, tu comptes te promener aussi? Je pense, oui. Eh bien, tu vas m'aider un peu alors. J'ai des courses à faire. Oh non, s'il te plaît. J'ai besoin de toi, Camille. Ça ne se discute pas. Tu fais quoi? J'en étais sûre. Tu es tombée dans les bras d'un garçon. Mère! Bonsoir. Qui êtes-vous, belle créature? Bonsoir, je m'appelle Rosette. Rosette. Je m'appelle Perdica. Nous étions à l'école ensemble, non? Oui, cela remonte. Je vous ai beaucoup aimé. Mais vous aimiez Camille. Que j'ai pu être bête. Viens donc te promener un peu avec moi. Je rentre chez moi, mais tu peux me raccompagner si tu veux. Crois-tu que cela me fasse du bien, tous ces câlins que tu me donnes? Quel mal y trouves-tu? Je t'embrasserai devant ta mère. N'as-tu pas été l'ami de Camille? Ne suis-je pas ton frère comme j'ai été le sien? Des mots sont des mots, et des baisers sont des baisers. Je n'ai guère d'esprit, et je m'en aperçois bien sitôt que je vais dire quelque chose. Les belles dames savent leur affaire, selon qu'on leur baise la main droite ou la main gauche. Leurs pères les embrassent sur le front, leurs frères sur la joue, leurs amoureux sur les lèvres. Moi, tout le monde m'embrasse sur les deux joues, et cela me chagrine. Que tu es jolie, mon enfant. Il ne faut pas non plus vous fâcher pour cela. Comme vous paraissez triste. Camille est revenue, Rosette. Votre affaire est donc manquée? Les habitants de mon quartier se souviennent de m'avoir aimé. Les chiens des voisins et les arbres du bois s'en souviennent aussi. Mais Camille ne s'en souvient pas. Et toi, Rosette, à quand l'amour? Ne parlons pas de cela, voulez-vous? Parlons du temps qu'il fait, de ces fleurs que voilà, de vos chevaux et de mes coiffures. De tout ce qui me plaira, de tout ce qui peut passer sur tes lèvres sans leur ôter ces sourires célestes que je respecte plus que ma vie. Vous respectez mon sourire, mais vous ne respectez guère mes lèvres à ce qu'il me semble. Regardez donc, voilà une goutte de pluie qui me tombe sur la main, et cependant le ciel est pur. Pardonne-moi. Que vous ai-je fait pour que vous pleuriez? Qu'y a-t-il? Camille t'a blessé? Elle n'est pas venue au rendez-vous. Tu l'as appelée? Camille ne répond pas au téléphone. Elle en doit avoir un empêchement. Il y a un endroit où elle pourrait te retrouver? Oui, je sais exactement où elle irait pour me retrouver. Eh bien, retrouve-la. Je t'aime, Rosette. Toi seule au monde, tu n'as rien oublié de nos beaux jours passés. Toi seule, tu te souviens de la vie qui n'est plus. Prends ta part de ma vie nouvelle, donne-moi ton cœur, cher enfant. Oh, Perdican! Connard! C'est tout ce que c'est l'amour, Rosette. Écoute, le vent s'était,
La pluie du matin roule en perles sur les feuilles séchées que le soleil ranime. Par la lumière du ciel, par le soleil que voilà, je t'aime. Tu veux bien de moi, n'est-ce pas? On n'a pas flétri ta jeunesse, on n'a pas infiltré dans ton sang vermeil les restes d'un sang affadi. Te voilà jeune et belle dans les bras d'un jeune homme. Oh Rosette, Rosette, c'est tout ce que c'est que l'amour. Hélas, je vous aimerai comme je pourrai. Oui, comme tu pourras. Et tu m'aimeras mieux que ces pâles statues qui ont la tête à la place du cœur. Comme vous me parlez, Perdicant. Tu ne sais pas lire, mais tu sais ce qu'en disent ces bois et ces prairies, ces tièdes rivières, ces beaux champs couverts de moissons, toute cette nature splendide de jeunesse. Tu reconnais tous ces milliers de frères, et moi pour l'un d'entre eux. Tu seras ma femme, et nous prendrons racine ensemble dans la sève du monde tout-puissant. Perdicant, t'as reçu une lettre. Je te l'ai posée sur la table. J'ai un drapeau après-demain, mon cher. C'est une terrible chose, mais vous avez le poignard dans le cœur. Je sais que je ne vous manquerai pas. Si cependant il vous prend l'envie de me dire adieu, afin que notre séparation soit digne et respectueuse, retrouvez-moi dans le jardin du 20 avenue Stéphane Ligard. Je veux aimer, mais je ne veux pas souffrir. Je veux aimer d'un amour éternel et faire des serments qui ne se violeront pas. La main que tu cherches n'exclut pas les autres. Pour moi du moins, il les exclura. Ne souriez pas, Perdicant. Il y a 10 ans que je ne vous ai vu, et je pars demain. Dans 10 autres années, si nous nous revoyons, nous en reparlerons. Écoutez-moi, retournez à la vie, et tant que vous serez heureux, tant que vous aimerez comme on peut aimer sur la terre, oubliez votre sœur, Camille. Mais s'il ne vous arrive jamais d'être oublié ou d'oublier vous-même, si l'ange de l'espérance vous abandonne, lorsque vous serez seul, avec le vide dans le cœur, pensez à moi. Je penserai à vous. Tu es orgueilleuse. Prends garde à toi. Pourquoi ? Tu as 18 ans et tu ne crois pas à l'amour. Y croyez-vous, vous qui parlez ? Vous voilà courbé près de moi, avec des genoux qui se sont usés sur les tapis de vos maîtresses, et vous n'en savez plus le nom. Vous avez pleuré des larmes de joie et des larmes de désespoir, mais vous saviez que l'eau des sources est plus constante que vos larmes, et qu'elle serait toujours là pour laver vos paupières gonflées. Vous faites votre métier de jeune homme, et vous souriez quand on vous parle de femme désolée. Vous ne croyez pas qu'on puisse mourir d'amour, vous qui vivez et qui avez aimé. Qu'est-ce donc que le monde ? Il me semble que vous devez cordialement mépriser les femmes qui vous prennent telles que vous êtes et qui chassent leur dernier amant pour vous attirer dans leurs bras avec les baisers d'un autre sur les lèvres. Je vous demandais tout à l'heure si vous aviez aimé. Vous m'avez répondu comme un voyageur à qui l'on demanderait s'il a été en Italie ou en Allemagne et qui dirait « oui, j'y ai été » et puis qui penserait à aller en Suisse ou dans le premier pays venu. Est-ce donc une monnaie que votre amour pour qu'il ne puisse passer ainsi de main en main jusqu'à la mort ? Non, ce n'est pas même une monnaie, car la plus mince pièce d'or vaut mieux que vous, et dans quelques mains qu'elle passe, elle garde son effigie. Que tu es belle, Camille, lorsque tes yeux s'animent. Oui, je suis belle, je le sais. Les complimenteurs ne m'apprendront rien. Tu es en colère en vérité. J'ai eu tort de vouloir te parler. J'ai ma vie entière sur les lèvres. Ô Perdicant, ne raillez pas, tout cela est triste à mourir. Pauvre enfant, je te laisse dire et j'ai bien envie de te répondre un mot. Quand tu me parles, je vois ta mère, qui me paraît avoir eu sur toi une influence funeste. Elle a été trompée, elle a trompé elle-même, et tu me dirais qu'elle est désespérée. Es-tu sûr que si son ancien mari ou son amant revenait lui tendre la main, elle ne lui tendrait pas la sienne? Qu'est-ce que vous dites ? J'ai mal entendu. Es-tu sûr que si son mari ou son amant revenait lui dire de souffrir encore,
elle répondrait non? Je le crois. Je ne sais combien de femmes trompées il y a dans cette ville, et la plupart ont au fond du cœur des blessures profondes. Ta mère t'a fait toucher les siennes, et elles ont coloré ta pensée virginale des gouttes de son sang. Toutes ces femmes trompées ont vécu, n'est-ce pas? Tu te serres contre ces corps décharnés avec crainte lorsque tu vois passer un homme. Es-tu sûr que si l'homme qui passe était celui qui les a trompées, celui pour qu'elles pleurent, elles souffrent, celui qu'elles maudissent? Es-tu sûr qu'en les voyant, elles ne briseraient pas leurs chaînes pour courir à leur malheur passé et pour presser leur poitrine sanglante sur le poignard qui les a meurtries? Oh mon enfant, sais-tu les rêves des femmes qui ne disent ne pas rêver? Elle et ta mère qui s'assoit près de toi avec sa tête branlante pour verser dans ton oreille sa vieillesse flétrie et qui sonde dans les ruines de ta jeunesse les toscans de son désespoir et qui fait sentir à ton sang vermeil la fraîcheur de sa tombe. Sais-tu qui elles sont? Vous me faites peur. La colère vous prend aussi. Eh bien, Camille, cette femme a bien parlé. Elle t'a mise dans le vrai chemin. Il pourra m'en coûter le bonheur de ma vie, mais dis-lui cela de ma part. Le ciel n'est pas pour elle. Ni pour moi, n'est-ce pas? Adieu Camille. Retourne chez ta mère. Et lorsqu'on te fera un de ces récits hideux qui t'ont empoisonné, réponds ce que je vais te dire. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux et lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde n'est qu'un égout sans fond où les phoques les plus informes rampent et se tordent sur les montagnes des fanges. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime. C'est l'union de ces deux êtres si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour, souvent blessé, souvent malheureux. Mais on aime. Et quand on est sur le bord de sa tombe, on se retourne pour regarder en arrière et on se dit « J'ai souffert souvent. Je me suis trompé quelquefois, mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu, et non pas un être factice créé par mon orgueil et mon ennui. » Insensés que nous sommes, nous nous aimons. Quel songe avons-nous fait, Camille? Quelles vaines paroles, quelle misérable folie ont passé comme un vent funeste entre nous deux. Lequel de nous a voulu tromper l'autre? Hélas, cette vie est elle-même un si pénible rêve. Pourquoi encore y mêler les nôtres? Oh mon Dieu, le bonheur est une perle si rare dans cet océan de Simba. Tu nous l'avais donné, pécheur céleste. Tu l'avais tiré pour nous donner de profondeur de l'abîme cet inestimable joyau. Et nous, comme des enfants gâtés que nous sommes, nous en avons fait un jouet. Le vert sentier qui nous amenait l'un vers l'autre avait une pente si douce. Il était entouré d'un buisson si fleuri. Il se perdait dans un si tranquille horizon. Il a bien fallu que la vanité, le bavardage et la colère vinssent se jeter les rochers en forme sur cette route céleste qui nous aurait conduits à toi dans un baiser. Il a bien fallu que nous nous fissions du mal, car nous sommes des hommes, ô insensés, nous nous aimons. Oui, nous nous aimons, Père Dican. Laisse-moi le sentir sur ton cœur. Chère créature, tu es à moi. Qu'y a-t-il? C'est Rosette. Comment est-elle ici? Il faut donc qu'elle m'ait suivi sans que je m'en sois aperçu. Entrons dans ces toilettes. C'est là qu'on a crié. Je ne sais ce que j'éprouve. Il me semble que mes mains sont couvertes de sang. La pauvre enfant nous a sans doute épiés. Elle s'est encore évanouie.
Viens, portons-lui secours. Hélas, tout cela est cruel. Non, en vérité, je n'entrerai pas. Je sens un froid mortel qui me paralyse. Vas-y, Camille, et tâche de la ramener. Je vous en supplie, mon Dieu, ne faites pas de moi un meurtrier. Vous voyez ce qui se passe. Nous sommes deux enfants insensés et nous avons joué avec la vie et la mort, mais notre cœur est pur. Ne tuez pas Rosette, Dieu est juste. Je le trouverai un mari, je réparerai ma faute. Elle est jeune, elle sera riche, elle sera heureuse. Ne faites pas cela, oh Dieu. Vous pouvez bénir encore 4 de vos enfants. Eh bien, Camille, qu'y a-t-il? Elle est morte. Adieu, Perdican. Si nous étions jamais séparés, oh, quelle disgrâce. Si nous étions jamais séparés, oh, quelle disgrâce. Les gens qui passaient souriaient parfois. Tu m'as tant manqué, même quand t'étais là. Ta façon d'être à moi, la passion qui fait n'importe quoi. Si nous étions jamais séparés, oh, quelle disgrâce. Si nous étions jamais séparés, oh, quelle disgrâce. Ce temps plus sacré qu'on voit là-bas. Peux-tu le quitter?